Karbi Students Association lapen KNCA asong atum chingrumsi Assam Chief Minister aphan panongsi Karbi Anglong DC arideng pinpur alo kepajirdam aputhak pherangke amei kepha. Pherangke amei kepha ahut kapachini ateng ke Assam alongri arlo along arta kejum pen piso ke-en penan kedo atum aphan kenep kangnang ke mepik alamlo. Seta komatne ahemtun along ke pinso inutvet pen kiri karlan aphan nepchek pulotangte achor lapen asomar aphan komatlo kelangji. Lapen lahai atum aphan ke aduk kanghoi asai chotlo. Lasi lason kenep aret ke kechokche asailo. Athe asomar apiso aphan mathachet nangji. Lason kenep ret pulotangte Indian Prime Minister Narendra Modi ta inutlo. Arta avepin pen arloso ke-en ke. Lasi hala aphan ta nep ingnang nangji. Aron dokok pulote pusi pinpur alo along jongdun pusi pherangke amei along than pachinipon. KNCA lapen KSA la hini asong chelang pen pini nelitum through Deputy Commissioner pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Assam Governor akimi, non akimi a-Governor Gulab Chand Kataria, latum banghini aphan ilitum Karbi Lo Charli Asong lapen KNCA pen memorandum alo pini ilitum through DC pen pini ilitum lolo. Through laso media pen, through laso memorandum pen nelitum Governor of Assam Shri Gulab Chand Kataria lapen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan kademand pon ke lapu henlo. Number one abangke nelitum ketheklong ateng, nelitum ketheklong lapen kachinilong ateng pen ajo ajo ta apor pepin pen penang an atum aphan ke arrest damdet titi. Lasi through memorandum pen nelitum la songni kademand thu ke lason ajo bang hem dam pen ka-arrest abangke nelitum chedondunde lapen village a-headman mate gaonbura aphan pachinepin pen lason beng aret ke mate arrest kori aret ke ilitum kroidunde pu labangke ilitum through memorandum pen chepaklang ponlo. Lapen number one lo. Lapen number two abangke Government of Assam lapen administration, district administration atum immediately awareness program abangke conduct nangji pusi nelitum through memorandum pen Assam government lapen Assam governor aphanta choningri ponlo. La, particularly on child marriage aputhak awareness program abang bi sirak nangji pusi nelitum choningri ponlo. Number three abangke, immediately the government of Assam should consider to provide rehabilitation provision or arrangement to the teenage wife and also to their children at the earliest. Kadokave ta Assam alongri lapen Karbi Anglong arat atum ta chinilo je penang an Assam police atum ke-arrest det api penang an a-wife mate apiso lahai atum abangke harassment ba suffering do-olo, amit anke ajahak atum ke osomar ta bikrai lang. So lahai osomar lapen a-families atum aphan Assam government atum rehabilitation mate alangtum aphan kecho kejun pen chenglok kaprek kaprek a-facilities tame alangtum aphan kipiji aphansi nelitum pi sirak nangji pusi nelitum through memorandum pen pini nelitum pachini ponlo Assam government lapen Assam governor aphan. Lapen number four abangke immediate establishment of customary court under the jurisdiction of Karbi Anglong Autonomous Council as per the provision inserted in the Sixth Schedule of the Indian Constitution. Pini governor aphan pachini kangtung ke lapu henlo de, Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong ke Sixth Schedule under pinak apot, Karbi Anglong along immediately customary court kim nangji pusi pini nelitum through memorandum an pachini ponlo. Pini Karbi Anglong along customary court kavedet ajoine penang an ilitum khaiso angbong mate Scheduled Tribe angbong kangsai aphan adim avedetlo. Ilitum kangsaiji aphan ilitum district administration mate law and order along dam nangkoklo. Osomar aphan ke-en atum aphan POCSO Act kepabon labang ta ladak ta hala victimize phu-ik nangji lapen ke latum report en pame nangji. Latum aphan police aphan ta FIR pitang nangji lapen ke latum aphan doctor examine do-ik nangji. Widow doctor examine lapen ke thang FIR pipe pin pen labangson POCSO Act lason pabon longle. Lason ta do, lapen ke laso aputhak lata lang pame nangji. Lapen thu ako isi abang ke mo hejong nelitum a-demand dolo je, la non keneptang atum, kenepon atum aphan sitame hala asomar atum aphan, apiso atum aphan latum kereng avarsai, latame prapjin pen government pen pipon nangji. Lasi konane Orunodoi tangka pensi rengji lason kali, latum akesung thepik athema osomar atum aphan kepachu kepajun amethang kereng nangji, doctor a-fees, school a-fees, angton pen latum kereng nangji akesung thepik, lasi latum aphan ta kerap kedap rang nangji.